Mejuah-juah man banta senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Mari sibengketi kebaktin pekan doa berisi peduaken enda. Perlebe rende kita i bas lagu Hari Ini Kurasa Bahagia. Hari ini kurasa bahagia, berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus satukan kita. Tuhan Yesus telah satukan kita. Tanpa memandang di antara kita. Mari bergandengan tangan. Bergandengan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau sahabatku, kau saudaraku. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Oh, kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Tiada yang dapat memisahkan kita. Hari ini kurasa bahagia, berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus satukan kita. Tuhan Yesus telah satukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandengan tangan semua. Bergandengan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau sahabatku, kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Oh, kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Tiada yang dapat memisahkan kita, saudara. Tiada yang dapat memisahkan kita. Tiada yang dapat memisahkan kita. Kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 319 ayat 1 ras 3. Sada soranta muji Dibatanta, Ia jine si njayam kegeluhenta. Lalap Ia ngkelengi tinepaNa, malar mekap tetap pasu-pasuNa. Sada soranta muji Dibatanta, lit perbeben berekenNa dalan pulah. La min kita enda jadi erbuah, malar mekap tetap pasu-pasuNa. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken doni ras isina kerina. I bas gelar Jesus Kristus, si ertoto guna keselamatenta ras kerina isi doni. I bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kita ertoto guna dirinta ras doni enda. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ertoto suruh-suruhen ndai nina, "O Tuhan, Dibata tuanku Abraham, bahanlah maka seh sura-surangku sendah, janah ingetlah padanNdu ras tuanku Abraham." Ku tahu Tuhan pasti jawab doa. Ku tahu Tuhan pasti jawab doa. Asal ku hidup suci, tidak turut dunia. Ku tahu Tuhan pasti jawab doa. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Erdalan gelah tetap ras ertoto man baNa. Tuhan tetap nemani geluhku. Turang ras senina, Tuhanta Jesus Kristus erngena ate kal nandangi keluarga. Teridah arah kerja erdemu bayu i kuta Kana, ipesikapna, ipekena-kenana, seh maka la teridah kekurangenna. Ipepalemna mami Petrus bas sakit pinakit nari. Ipasu-pasuna anak-anakna. Ipekekena anak perana i kuta Nain si enggo mate, ras si debanna. Keluarga me ingan Tuhan Jesus ncibalken kekelengenNa. Ola lupa ertoto bana ras kataken bujur pe. Tuhan Jesus mabai isi jabu gelah ermediate man jabuna ras sekelewetna. Kerina isi jabu ikut ertoto, notoken kegeluhen jabu ras jabu-jabu sekelewetna, notoken perpulungen dingen masyarakat inganna tading. I bas jabu e nari min maler pasu-pasu Dibata man kalak si deban. Kuakap nge aku si man totonken rusur erkiteken aku anak-anak denga. Sendah enggo kueteh maka aku pe arus ertoto guna diriku, keluargaku ras teman-temanku. Sampati aku, Tuhan. Kueteh nge maka aku arus ertoto guna keluargaku, bapa nande ras agi-agingku. Tapi rusuren la kuinget ertoto. Buen waktuku ndahiken dahin, sibuk urusen sekolah, erguro-guro ras teman, piah lupa ertoto. Diriku pe lupa aku notokenca. Apai ka kalak si deban, alemi aku, Tuhan. Selaku bapa, aku me imam i tengah jabu, si notoken kerina isi jabu gelah mejuah-juah, dingen erkemalangen man Dibata. Tapi megati ertoto e langa kubahan bagin geluhku, adi sempat ras adi kuinget maka aku ertoto. Cukup kuakap anak-anak ras ndeharangku notoken aku, alemi kal aku, Tuhan. Adi guna keluargaku, perbulangen ras anak-anakku, tutus nge ateku notokenca, apai ka tupung melala perbebenku, sakit pinakit si ngerimrim ntah anak-anak si la bagi ukur, la erngadi-ngadi aku mindo gegeh man Tuhan arah pertotonku. Tapi guna perpulungen ras masyarakat inganku tading, rusuren nge aku lupa notokenca. Lenga kuakap dahinku notoken jabu-jabu sekelewetku. Alemi kal aku tuh, o Tuhan. I bas kesadarenta nandangi kelemahen ras keterbatasenta, marilah kita mindo perkuah ate Dibata, ras mindo gelah kita ialemi dingen ipengasupNa ngikutken sura-suraNa. O Tuhanku, alemi min salah dosangku. Alemi min. O Tuhanku, alemi min salah dosangku. Alemi min. Turang ras senina, meriah ukur Tuhan ngidah kita si reh man baNa i bas kiniteruken ukur mindo pengalemi dosa, e maka nina man banta, "Aku me Dibata si nepa doni enda alu kemulianKu. Aku setia man bandu, perkeleng ateKu tetap rasa lalap, amin gia kam rusur la ngikutken sura-surangKu. Keleng ateKu la urak man bandu, Kualemi dosandu, ras Kubereken kengasupen man bandu ertoto guna seisi jabundu ras sekelewetndu. Ernalemlah man bangKu, sebab Aku kap ulu gegehndu." I bas totoku belasken seman bandu, Tuhan. Ope langa sidengkehken Kata Dibata, mari dage ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ni Surga, Tuhan si tandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus, i bas paksa enda Tuhan, seh me kami guna ndengkehken KataNdu. I bas si enda Tuhan, ajarindu kami kerina, berekenndu pengertin man kami kerina, gelah KataNdu si seh pe man kami, banci iertiken kami, iantusi kami, janah idalanken kami i bas kegeluhen kami. Bage pe serayanNdu si nehken KataNdu i bas paksa enda. Pasu-pasu kerna perukurenna, pasu-pasu kerna pengeranana, gelah arah perukuren ras pengerana tuhu-tuhu ibelaskenna Kata Tuhan. Tuhan Bapa kami si ni Surga, endesken kami dage kerina kebaktin enda, janah kami enggo sikap kerina megiken KataNdu. I bas Yesus Kristus iendesken kami toto enda. Amin. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas berngi si peduaken enda, bahan renungenta ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 1 seh 6, bagenda katana. Sekali nari, Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 1 seh 6, iogeken kami. Paulus lawes ku Jerusalem. Kenca kami sirang ras kalak ndai, terus kami erlayar ku pulau Kos. Pepagina seh kami i pulau Rodus, janah i Rodus nari lawes ku Patara. Patara lit sada kapal muatna berkat ku Pineke. Inakehi kami kapal e, jenari berkat kami erlayar. Kenca teridah pulau Kiprus arah kawes, iterusken kami erlayar ku Siria. Singgah kami arah Tirus, sebab muaten kapal e ibongkar i je. Nusur kami i datas kapal nari, jenari idahi kami kalak si enggo tek man Yesus. Sada minggu dekahna kami ras kalak si enggo tek e. Bekas pengajari Kesah Si Badia, alu meseksek nina kalak si enggo tek e man Paulus, "Ola kal kam lawes nangkeng ku Jerusalem." Tapi kenca seh paksana kami berkat, iterusken kami perdalanen, bage pe anak-anakna ikut naruhken kami ku darat kuta, i tepi lawit, ras-ras kami erjimpuh ertoto man Dibata. Jenari kenca kami sisalam-salamen, nangkih kami ku kapal, janah kalak e mulihken ku rumahna. Bagendam kata Dibata. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Pertama lebe, salom man banta kerina. E maka ikataken kami mejuah-juah i bas suasana COVID-19 enda. Aminna pe virus enda mengancam kerna i bas kesehatenta, tapi tetap kita ngataken mejuah-juah, khusus kami ngataken mejuah-juah man lansia si 60 tahun ku datas i bas perpulungen enda, sebab lansia paling peka nandangi serangen COVID-19 enda, janah aku pe enggo termasuk lansia. Maka salam man kerina perpulungen, salam khusus man lansia. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, i bas wari enda kebaktin kita ndai erpagi-pagi memperingeti kerna kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Kenca Ia keke bas mate nari, 40 wari, 40 berngi, makana nangkih Ia ku Surga. Jenari, kenca nangkih Ia ku Surga, murid-muridna ertoto i bas sada ingan, ertoto ia dekahna 10 wari, 10 berngi. E maka agenda GBKP mempersingeti kerna ertoto murid-murid Tuhan Jesus e, gundari paksana ka kita. Enggo nangkih ndai si peringeti Tuhan Jesus nangkih ku surga, kita pe 10 wari ertoto, e maka ban pekan doa ras pra pekan doa. 3 wari pra pekan doa, 7 wari pekan doa. Jadi pas 10 wari. Bali ras murid-murid Tuhan Jesus sangana dung kenca itadingken Jesus nangkih ia ku surga. Enda me ate kami mpersingeti sitik kerna pekan doa enda. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, kerna bahanta sendah ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 1 seh 6, temana emkapken muat bagin i bas ertoto. Sieteh maka ertoto enda, enda me salah sada disiplin. Sekali nari, ertoto enda salah sada disiplin iman kalak Kristen. Disiplin telu bas disiplin iman i bas kalak Kristen, sada lebe, emkapken ngoge Pustaka Si Badia atau membaca firman Tuhan. Yang kedua adalah berdoa. Yang ketiga adalah bersekutu. Bersekutu ini datang ke PJJ, datang ke gereja, datang ke PA, itulah bersekutu. Jadi tiga-tiga ini satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Malam ini kita disiplin karena ertoto atau berdoa. Sidah ndai uga Rasul Paulus, berkat ia i Epesus nari atena ku Jerusalem. Adi kuhitung bas peta, makana Epesus ku Jerusalem e lebih kurang 1.200 kilometer. Naik kapal ia. Bage dekahna ia bas kapal e, sebab 1.200 kilometer dingen e, waktu sada e kapal, kapal layar denga. Langa bo lit mesinna bagi kapal si gundari. E maka manjar-anjar, tergantung kecepatan angin. E maka singgah-singgah ia sue ras i bas bahan oratenta ndai i kuta-kuta ntah pe kota, singgah ia. Seh paksana i Tirus, kapal si nangkihin enda bongkar muat bahan kapal enda, baban kapal enda, barang-barang kerina, bongkar muat je kapal enda si nangkihi Paulus ras teman-temanna, e maka ia pe nusur i kota Tirus, ijumpaina perpulungen si enggo tek man Jesus i Tirus, i jenda me situasi enda. I jenda makana Paulus ras teman-temanna ngajari perpulungen i Tirus si enggo tek man Jesus, makana lit ia sada minggu dekahna je. Nina kalak ndai, perpulungen ndai, "Ola kam berkat ku Jerusalem, jenda kam lebena." Tapi seh waktuna Paulus berkat. Engkai maka ula kam berkat nina? Sebab perpulungen e metedeh atena rusur nandangi Paulus. Metedeh atena, tapi la banci la berkat Paulus ku Jerusalem. E maka sada minggu ia berkat ia ku Jerusalem, idatasina ka kapal ndai, berkat ia, ternyata itaruhken perpulungen ndai ia seh ku darat kuta, ku tepi pante, ku pelabuhen, e maka ertoto ia kerina i tepi pante. Baik anak-anak, baik orang tua, baik permata, baik lansia-lansia, kerina ertoto. Notoken Rasul Paulus. Mulai dari anak kecil sampai yang tua mendoakan daripada Rasul Paulus di dalam pekabaran Injil ke seluruh daratan, baik di Epesus dan di luar Israel. Makedonia, Epesus, Galatia, dan lain-lain semua didoakan oleh perpulungen supaya Rasul Paulus sanggup memberitaken Berita Si Meriah. Enda me ketulusen perpulungen i kota Tirus. Ternyata, doa daripada perpulungen ini, maka Rasul Paulus dapat melaksanakan tugasnya dengan baik. Bagenda me tur-turinna, ternyata i bas perdalanen seh Jerusalem, makana Paulus pe ialo-alo i jah alu mehuli. E maka ras-ras temanna si gelgel ka ia pembarken Berita Si Meriah. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, jenda intina emkapken makana isuruh kita muat bagin i bas ertoto. Uga ndai anak-anak, uga ndai jelma si enggo permata, uga ndai pernanden, uga ndai perbapan, uga nini bulang, uga nini tudung, ertoto guna Rasul Paulus. E maka kita pe iajuk gundari, gelah kerina si jabuta, baik anak, baik nande, baik bapa, adi lit kempu, ras ninina je kerina, ras nini bulangna, ergacih-gacih kita ertoto. Endam muat bagin i bas toto. Siterapken enda i bas perpulungenta, i bas kita pulung i tengah jabu, sebab gundari paksana kita la banci kebaktin i gereja, kebaktin i rumah e, siban giliren ertoto, ntah pe siban sada aturen makana imulai i bas KKR nari, adi lit i rumahta, i bas Permata, i bas Moria, i bas Mamre, i bas lansia. Janah sibahan kerina topik-topik doa. Ku KKR kai topik doana, ku Permata kai topik doana, ku pernanden kai topik doana, perbapan kai topik doana, ku nini bulang, nini tudung kai topik doana. Enda siaturken bas jabu-jabunta, terlebih kita i bas suasana kebaktian di rumah. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, i bas ertoto enda harus enda sidalanken, sabap enda salah sada disiplin iman. Di samping ngoge Alkitab, bage pe bersekutu. I bas berngi enda, uga kita disiplin ertoto, adi enggo kita disiplin ertoto, malah menjadi kebiasaan, malah menjadi budaya bas keluarganta. Tuhan akan mereken berkat man jabu-jabunta. Karena doa adalah napas daripada kiniteken. Doa adalah bagaimana kita menyampaikan isi hati kita kepada Tuhan. Doa itu adalah tempat, salah satu media bagaimana kita berjumpa dengan Tuhan. Turiken kai ukurta bagi ajar-ajar Yesus. Sebelum ia nangkih ku surga, Yesus nangkih ku surga, maka kai nina ajar-ajar banci ia ngerana man Jesus secara fisik. Tapi adi enggo berkat ntah pe nangkih Yesus ku surga, maka ajar-ajar ertoto ia. E maka pas kari 10 wari nari, mulai hari sendah, siperingati hari kai gelarna, nusurna Kesah Si Badia, ntah pe igelari Pentakosta. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, enda sitik kesaksian bas aku, Nora lit 11 tahun sakit. Bagaimana Nora dulu bertahan? Bagaimana dia mengalami penderitaan di dalam penyakitnya yang penyakitnya komplikasi? Baik cuci darah, baik kanker, dan ya segalanya. Ternyata hanya satu, yaitu doa. Sanggup dia menjalankan hidupnya. Bagaimana layaknya seorang nande. Enda me kuidah pengedesenna selama ia sakit 11 tahun. Luar biasa. Enda me sada kesaksian i bas keluarga kami nari. Janah sekali nari kekuatan hanya di doa. Aminna pe lit gundari COVID-19, ntah pe coronavirus disease 19, ketakutan kita ubah menjadi kekuatan. Bagaimana mengubah ketakutan menjadi kekuatan? Hanya melalui doa. Jadi, mulai sendah, ingatken kembali man banta, maka napas iman, napas kehidupan daripada seorang Kristen adalah doa. Aku rindu akan Tuhan, aku ingin jumpa dengan Tuhan, doa. Endam akap kami sitik kerna bahan renungenta bas berngi enda, sebab kerna ertoto enda pe enda rusur nge siorati. Jadi enggo me enda siangka guaken ertina ertoto enda, e maka sendah itegasken kami kembali, makana marilah kita tertib, teratur, tutus ertoto. Baik anak-anak kempu, baik anak KAKR, baik anak-anak Permata, baik nande, baik bapa, adi kita kinibulang, baik nibulang, adi kita kinini tudung, kita nini tudung. Gelah malem ateta nggeluhken geluhta i bas doni enda, nimai-nimai kita pagi ngadap man Tuhan. Bujur, selamat mengikuti Pekan Doa berngi si peduaken enda. Bujur, Tuhan si masu-masusa. Mari dage sisempurnaken Kata Dibata enda ndai, alu ngendes kita tempa Tuhan. Tuhan Bapa kami si ni Surga, Tuhan si melias dingen si mereken kekelengen man kami, anak-anakNdu. Bujur Tuhan, sebab enggo ka ipersingetiNdu kami arah KataNdu, isehken serayanNdu i bas kebaktin Pekan Doa berngi si peduaken enda. Pasu-pasu KataNdu, Tuhan, gelah banci isuanken i bas pusuh kami, janah pe turah dingen erbuah i bas kegeluhen kami. KesahNdu si Badia dage tetap si mereken gegeh, pengertin man kami kerina anak-anakNdu, gelah KataNdu banci nuhit i tengah-tengah kegeluhen kami, janah i bas situasi si paksana si gundari pe tuhu-tuhu kami menghadapisa alu pengendesen kegeluhen kempak Tuhan saja. Bujur Tuhan, alemindu salah dosa kami, gelah tetap metunggung kami katawari paksa pe ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Iendesken kami toto enda alu meteruk ukur, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan penampat kami. Amin. Mari dage radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sokli amen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteloriken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagin, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari enggo seh paksana kita nehken persembahen, Kata Dibata i bas kita nehken persembahen, dage tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 281 ayat 1. pemere Dibata man banta. Tuhan, ikataken kami bujur bandu i bas kerina rezeki ras kesehaten si iberekenndu man kami. Gundari endesken kami sada bagin pemerendu arah persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasulah, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totongku enda, begiken min Tuhan. Tuhan, wari si pepagi pe iterusken kami denga pekan doa kami, pasu-pasu kami kerina gelah ikut muat bagin, ras-ras ertoto guna kerina manusia. Pasu-pasu pe orang tua kami si jadi tuan rumah berngi si pagi. Tetap ia mejuah-juah ras meriah ukurna ngalo-ngalo kami, terlebih ngalo-ngalo Kam bas pusuhna. Pasu-pasulah kami kerina, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totongku enda, begiken min Tuhan. Tuhan, sampati kami kerina Mamre, gelah ertoto e jadi bagin geluh kami. Langa akap kami erkedungen dahin kami, adi langa ertoto, sampati kami pe gelah nginget kerina anak jabu kami, ras notokenca gelah kerinana erkemalangen man bandu. Inget kami pe notoken jabu-jabu sekeliwat kami, Tuhan, gelah keleng atendu maler kempaksa. Pasu-pasu pe kami kerina, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totongku enda, begiken min Tuhan. Bujur Tuhan, bas keleng atendu nandangi jabu-jabu kami. Ertoto kami man bandu kerna bangsa ras negara kami. Tetap ipasu-pasu Kam kerina pemimpin kami gelah erkemalangen man bandu, masyarakat si ipimpinna pe malang man bandu. Bereken Kam serpang pulah i bas ngalaken erbage perbeben, pinakit sosial si lenga erkedungen, bencana alam si nderpa doni enda. Pasu-pasu gerejandu, gelah ngasup ngalaken kekelengenndu ku tengah-tengah doni enda. Atanken jabu kami pe ikut ngelaken kekelengenndu e. Pasu-pasulah kami, Tuhan. Tuhan, begiken totoku enda, bengketi pusuhku. Tuhan, begiken totongku enda, begiken min Tuhan. Ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tuhan ndilo kita ras isi jabunta muat bagin ertoto guna jabu, perpulungen ras masyarakat sekelewetta. Arah ertoto pe jabunta banci jadi pasu-pasu man doni enda. Guna si e, alokenlah pasu-pasu i dur Dibatanta nari. Dibata Bapanta si enggo ndilo kita ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kita serta, jadikenNa kita tetap, jadikenNa kita megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.